Felly dwi yma, jyst uwch ben ysgol Llanllechyd yn y Carneddau. Dwi jyst i cerdded i fyny o Rachub, ond mae'n bosib cerdded i fyny o ysgol Llanllechyd i fan hyn, ac o ysgol Dyffryn Ogwen, sydd jyst lawr y gyfeiriad yna yn Bethesda. Be dwi'n mynd i sbio ar yn y fideo bach yma, yn defnyddio'r safle yma penodol, yw ystyried chydig bach o bethau ynglyn â sut i edrych ar ôl eich grŵp allan yn gwneud gwaith maes, sut i strwythuro hynna, ac efallai chydig bach o'r syniadau i wneud gyda'r cwricwlwm newydd. Felly nawn ni cychwyn arni trwy ystyried y safle ar wahanol ffordd fedrwn ni defnyddio fo. Felly, da ni wedi cyrraedd yn safle, a da ni fel athrawon neu arweinwyr, beth gyntaf da ni eisiau wneud ydy sbio gwmpas y safle i weld beth yw'r peryglon a hefyd beth yw'r cyfleoedd ar gyfer dysgu sydd yma lle da ni wedi cyrraedd. Felly dwi wedi cerdded i mewn gyda ni llwybr wastad am fan hyn sy'n arwain ni i'r ardal eitha gwastad yma. So ni'n mynd am dro ar hyd yr ardal yma. Fel ydych chi'n dilyn fi o gwmpas y safle, meddyliwch am y safle hun. Pam mae o fel hyn? Sut a pham nath o gael ei ffurfio? Naill rhoi gliw i chi. Mae yna thwll anferth yn y tir i fyny'r chwith o le dwi'n cerdded. So lle yn yr ardal yma, mae gennym ni lle weddol wastad, y gwair yn fan hyn. Actually, mae rhan fwy o'n fo'n mwsog, ond mae hynna dal yn dda ar gyfer grŵp ni gallu symud o gwmpas yn reit rhwydd. Mae gennym ni, llechi yma yna, bach o creigiau uwch ben. Lot o lechi rhydd sydd yn rhoi cyfle i ni i ddefnyddio nhw. A wedyn, sa'n ni'n mynd i gyfeiriad yma, gennym ni wahanol ffurfiau a siapiau yn y tir. Felly nawn ni mynd ymlaen i fanno a gweld beth sydd ar gael yn fan hyn. Sylwch ar y llechi rhydd sydd o'n gwmpas. Fedrwch weld gwahaniaeth rhwngthyn nhw? Meddyliwch, beth yw pwysigrwydd hyn a sut fedrwch ddefnyddio? So dwi'n gwybod os da chi'n gallu gweld ar y sgrin yn fanna, a mae gennym ni'r ochr serth yn fan hyn. So os da ni'n chwilio ar hyd fan hyn, mae yna lle, da ni ddim really eisiau disgyblion i ddisgyn i lawr yn fanna, na dan. So os da ni'n cael hip bach gwell ar hynna, chi'n gweld mae'n eitha serth. So mae hwnna'n rhywbeth i ystyried ar yr asesiad risg. Ond mae'n rhoi cyfle i ni cael y fath o'r llwyfan yma i sbio ar y golygfa. Felly nawn ni fynd ymlaen i fan hyn i sbio ar hynna. Felly dyma ni, golygfa gwych yn fan hyn. Gynnon ni'r dyffryn i gyd fedrwn ni weld. A mae gynnon ni y mynyddoedd, y gliderau yn ymestyn lawr y dyffryn a'r gwylod y Carneddau yn fan hyn. Os da ni'n sbio gwmpas yn yr ardal fan hyn, da ni'n gweld mae gynnon ni llwyth llechi yn fan hyn. Gynnon ni bach o tomen wastraff a hefyd yn fan hyn. Dyma ni enghraifft o pobl
wedi creu rhywbeth yn defnyddio'r llechi yn weddol diweddar. So ni'n dweud, mae yna lle maen nhw wedi gosod i fyny a lle i mwynhau y golygfa gwych sydd gennym ni fan hyn. So, taith bach yn fanna yn sôn am y cyfleoedd sydd gennym ni yn fan hyn ar gyfer addysg. Hefyd, chydig bach o'r pethau i ystyried o safbwynt iechyd a diogelwch. Y positif, lle wastad fedrwn ni wneud gweithgareddau, fedrwn ni symud o grŵp o gwmpas, ond wrth gwrs yr ochr serth na. So, da ni ddim yn cychwyn y sgwrs na am y iechyd a diogelwch allan ym y maes yn fan hyn. Da ni'n cychwyn y sgwrs na yn ôl yn y dosbarth, ac wedyn yn dod allan yma ac yn mynd dros yr agweddau da ni angen cysidro. A fyswn ni yn gweithio gyda'r plant fel bod nhw yn cael perchnogaeth dros adnabod beth ydy'r peryglon, a wedyn maen nhw fwy o thebyg i parchu hynna ac ymddwyn mewn lle a ffordd addas. A nawn ni ystyried chydig bach yn sut ni'n defnyddio'r safle mwyn rheoli'r risg na fel athrawon hefyd, yn hytrach na jyst dibynnu ar y plant i ystyried hynna a meddwl am hynna. Felly mae'r golygfa gwych yma lawr y dyffryn yn rhoi digon o gyfleoedd i ni meddwl am cwestiynau i wneud hefo dyniaethau. A mae yna wahanol ffordd fedrwn ni wneud hyn, a mae yna wahanol lefel fedrwn ni wneud hyn, so da ni canolbwyntio rhywfaint ar yr elfen darganfod yn y fideo yma sydd yn cyd-fynd gyda'r bobl John Moore. Felly gawn ni cychwyn trwy ystyried cwestiynau eitha eang yn meddwl am be fysa ni'n hoffi dysgu mwy am yn y tirwedd yma hyn, neu beth sydd yn diddorol. Un ffordd o wneud hyn efallai ydy jyst ar cardia. So dyma un sydd gyda fi yn fan hyn. Pa cwestiynau sydd gennych chi am beth ydych chi'n gweld? So fysa disgyblion yn gallu jyst penodi ar y cardyn yn fan hyn. Be maen nhw'n meddwl sydd gennym diddordeb yn. Neu fel arall, gofyn iddyn nhw tynnu llun, neu llai ar y cardyn fel hyn. Neu ar dan chydig bach mwy. Ffordd arall y gofyn cwestiwn debyg, gnewch lun o rhywbeth sydd yn tynnu'ch sylw. A trwy defnyddio cwestiynau fel hyn, da ni'n rhoi hyblygrwydd i'r disgyblion meddwl am beth sydd o gwmpas nhw a tynnu nhw mewn. Ond efallai, da chi eisiau mynd i mewn i bach mwy o fanylder ac eisiau gofyn cwestiynau fwy specific. So, un yn fan hyn sydd gyda fi. Rhestrwch y gwahanol ffyrdd mae llechi yn cael ei defnyddio yn y dyffryn. Neu enghraifft arall fwy benodol. Mewn trefn, nodwch y 5 prif ddefnydd o tir y gwelwch o fan hyn, a lle yn barod iddyn nhw penodi'r 5 peth yn fan hyn. So fanna dwi wedi egluro chydig bach am y cwestiynau fedrwn ni gofyn, a di rhoi siampl o sut fedrwn ni wneud yna. Siampl arall, efallai os da ni eisiau fwy o trafodaeth mewn grŵp yn lle cofnodi, fedrwn ni rhannu cwestiynau allan i wahanol disgyblion. Lle hoffech chi archwilio mwy? Cwestiwn agored. Wedi seilio ar beth da chi'n gallu gweld am beth hoffech chi ddysgu mwy. Beth yw'r ffactor mwyaf sydd yn effeithio'r dirwedd gwelwn heddiw yma? Sut a pam? So mae gennym ni wahanol ffordd fedrwn ni gofyn y cwestiynau, neu fedrwn ni gofyn i'r plant meddwl am y cwestiynau. Jyst i droi enghreifftiau eraill, sut mae'r ddaeareg yn effeithio tirwedd y dyffryn. Fedrwch chi weld unrhyw patrymau anheddu. Wrth sbio ar y dirwedd, sut ydych chi'n meddwl fod y diwydiant ac economi yn y dyffryn wedi newid dros y 200 mlynedd diwethaf? Pa dystiolaeth o wahanol grefydd gwelwch chi yn ystod y dydd? So mae'n bosib gofyn nifer o wahanol cwestiynau fanna i wneud hefo'r dyniaethau a'r tirwedd sydd gennym ni fan hyn. Ffordd arall cofnodi, di defnyddio clipboard. Os gennych chi un fel hyn,
Mae hwnna'n mynd i chwythio gwmpas pan mae'n wyntog, a mae plant yn mynd i stryglo i newid tudalennau. Felly meddwl, os da chi wir angen iddyn nhw cofnodi ar dan o papur A4, wedig os maen nhw'n plant ifanc. Bach gwell ydy un fel hyn sydd yn agor i fyny, a wedyn mae hwnna'n helpu cadw'r papur yn lân pan da chi'n rhoi o lawr ar y llawr, ac yn stopio'r gwynt na rhywfaint, ond mae'n drwm. Os da chi eisiau clipboard yr un i bob disgybl, mae hwnna'n lot o pwysau. Chi cario'ch hunan, a mae'n anodd iddyn nhw rheoli'r clipboard a'r pensel a beth bynnag arall da chi'n neud. Felly meddwl, beth yw'r ffordd fwy o syml a haws i defnyddio allan yn y maes. Felly, da ni wedi bod yn sôn am y tirwedd a be fedrwn ni defnyddio hwnna ar gyfer efo dysgu, ond mae yna y llecyn lle da ni yn fan hyn. Felly, gawn ni ystyried y llechi mewn bach fwy o fanylder, fedrwn ni ystyried o fel y llechi hunan, ond hefyd defnyddio nhw fel adnodd i fod yn creadigol. Efo'r llechi yn fan hyn, fedrwn ni adeiladu peth, fedrwn ni strwythur o'r challenge sydd yn un mathemategol, neu yn un fwy creadigol. Yn fan hyn, mae Cyfoeth Naturiol Cymru hefo un enghraifft o weithgaredd fysa chi'n gallu gwneud gyda cerrig lan y môr yn y llun, ond rhywbeth debyg yn fan hyn, so fysa ni'n gallu gosod challenge o adeiladu trwr, neu fedrwn ni wneud rhywbeth fwy creadigol sydd yn rhannu be maen nhw'n mwynhau am y tirwedd, neu gweithio mewn grŵp ar gyfer cwblhau tasg, neu gweithio'n unigol. Be sy'n ni yn dweud os da chi'n defnyddio llechi, di trio wneud siŵr bod gen y plant menig da. Maen nhw yn reit miniog gallu bod. Felly mae plant yn gallu cael menig garddio reit dda, a mae'n bosib prynu job lot am pris resymol os da chi'n sbio ar-lein. Dwi wedi gwneud hynna o blaen. Hefyd, y cyfle sydd gennym ni efo sialc a llechi ydy bod ni'n gallu cofnodi am hynna. So, mae'n bosib i ni wneud lluniau, un bach syml o jyst blodyn jyst i roi'r enghraifft. Ond mae'n troi cyfle ni siarad am effaith ni ar y tirwedd. A ddylan ni creu rhywbeth fel hyn da ni'n gadael, neu ddylan ni cael gwarad o'r tystiolaeth bod ni wedi bod yma. Mae yna dywediad yn Saesneg, leave nothing but footprints, take nothing but photographs. So mae gennym ni'r syniad yma, dylen ni gadael effaith ni ar y tirwedd. Yn rhywle fel hyn, mae yna nifer o bobl wedi bod yma wedi gadael effaith nhw ar y tirwedd yn barod, felly cwestiynau meddwl, lle a pryd mae'n addas i ni ychwanegu at hynna trwy'n rhaid rhywbeth fel celf tir. A jyst mynd yn ôl at y gweithgaredd am yn hyn, mae gennym fi un arall. Eto da chi weld, anodd wneud rhai beth yma hefo menig. Mae yna gweithgaredd arall, mathemateg a rhifedd, un yma yn sbio ar wahanol patrymau. So eto gan bod gennym ni'r deunydd rhydd yma hyn, fedrwn ni addasu gweithgaredd yma hyn sydd wedi cael ei strwythuro falle ar gyfer coedwig i'r llecyn sydd gennym ni fan hyn. Ac ar yr pethau dwi wedi laminatio fan hyn, da chi'n gweld mae'r laminate yn mynd ar holl ffordd rownd y taflen. Dwi wedi torri fo lawr fel bod yna digon o le rownd yr ochr. Felly os mae hwn yn glychu, mae yna fwy o siawns wneud o para y lle bod gennym fi'r papur reit at ochr yr laminate. Felly mae plant wrth i fodda yn sbio ar pethau manwl. Mae mynd â chwyddwydr yn cyfle gwych iddyn nhw gweld yn well beth sydd ar y llawr yn fan hyn a beth sydd ar y cerrig. Mae posibilrwydd mynd â jyst chwyddwydr syml fel hyn. Dwi hefo set o hein sydd yn reit rhad. Gallu symud rhwng ddau ffordd o sbio drwyddyn nhw. Ac wrth gwrs, os gennych chi ysgol uwchradd, efallai bod gennych chi pethau fwy technegol fel hwn. Efo nhw i gyd, mae angen cael yn agos iawn i be da chi'n sbio ar. A chi'n weld, mae llygad fi reit wrth ymyl y chwyddwydr, enwedig efo rhai fel hyn. A dwi'n symud o gwmpas
i cael hyd i'r lle gorau i weld beth gennyn ni fan hyn. Mae gennyn ni bach o cen yn fan hyn. Hefyd, mae yna mymryn bach o wair, a dwi'n gweld un fath o mwsog yn fanna, fath arall yn fan hyn, un arall sydd fel ser yn fan hyn, a gennyn ni planhigion eraill. Bysedd y cwn yn fan hyn sydd wedi marw erbyn wan, yn y gwanwyn fydd hwnna efo'r blodau piws. Os da ni'n sbio ar y llechi hefyd, gennyn ni wahanol fathau cen yn fan hyn, rhai melyn sy'n sefyll allan yn reit dda yn fanno. Felly, jyst efo chwydd wydyr, da ni'n agor y llenni ar y cyfleoedd i'r plant dysgu am y bywyd gwyllt sydd yn fan hyn. Peth arall fedrwch chi wneud ydy i cymryd llun trwy'r chwydd wydyr fel ffordd o cofnodi be maen nhw'n gallu weld, sydd yn ffordd dda o rhannu'r profiad wedyn. Ydych chi'n gweld erbyn nhw, mae gennym fi quotes fi ymlaen mynd yn oer jyst yma'n ffilmio. Mae plant yn mynd yn oer hefyd os maen nhw jyst yn gwneud weithgareddau sydd yn yr un lle. Felly mae angen cael cymysgedd o weithgareddau lle maen nhw'n symud a weithgareddau lle maen nhw yn aros yn llonydd a torri hynna i fyny. A bod yn wyliadwrus hefyd bod nhw'n mynd i fod yn oer achos maen nhw'n eistedd yn gwrando arna chi. Felly ceisio cael nhw yn gwneud gymaint â phosib ynde. A bod yn wyliadwrus o pa gyfeiriad mae'r gwynt neu'r glaw yn dod fel bod chi'n gallu cael cysgod. Yn yr hardd gwrs, angen meddwl yn cael cysgod o'r haul. Un gweithgaredd iechyd a lles, eto gan Cyfoeth Naturiol Cymru fan hyn, ydy'r un lle da ni'n smalio bod ni yn Cwningen a mae gennym ni llwynog a gennym ni'r cartref a da ni'n ceisio chwarae'r gêm yma. So mae pawb yn symud o gwmpas, so glas yma ydy plant eraill sydd yn symud o gwmpas a'r melyn a piws yma. Maen nhw'n symud a gan bod chi yn chwarae gêm wedi dewis un i bod yn llwynog chi ac un i bod eich cartra, da chi angen symud i cadw eich cartra rhwng chi a'r llwynog trwy'r adag. Ond gan bod pawb yn symud o gwmpas, bydd rhaid i chi dal ati i symud hefyd. Felly, da chi'n gweld yn unig tasg lle mae pawb yn symud o gwmpas. Efo'r gêm yma, mae angen neud o efo pobl yn cerdded, ond efo safle fel hyn, os da chi'n pigo ardal lle does am lot o bethau i baglu dros, mae yna bosibilrwydd chwarae gêm lle mae plant yn rhedeg. Dwi'n gwybod, dwi wedi cael cyfweliad gyda un hogyn bach wedi wneud gwaith maes efo fi yn lun â profiadau fo pan o'n i'n gwneud cwrs meistr. Ac y peth oedd o di mwynhau mwyaf oedd rhedeg ar y traeth gyda ffrindiau fo. A trio meddwl faint o weithiau da ni'n deud wrth plant, paid a rhedeg, paid a rhedeg, paid a rhedeg, cerdded, cerdded, cerdded. Ond mae plant angen rhedeg, mae nhw angen y rhyddid na i rhedeg o gwmpas a cael hwyl. Felly un o'r pethau da ni angen wneud wrth wneud y gweithgared awr agored yma ydy adnabod y llefydd lle mae'n bosib iddyn nhw rhedeg a rhoi cyfleoedd yna iddyn nhw cael hwyl a rhedeg o gwmpas. Wrth symud ymlaen ar ein siwrna darganfod, dwi wedi dod i sefyll yma ger y twll mawr mwyn i chi cael sbio lawr ar y safle. Gallwn ystyried gwahanol ffordd o drefnu a gorchwylio gweithgareddau. Enghraifft, os sefwch chi ger y cerrig llwyd yn y canol, fedrwch weld yr holl safle. Gan ddefnyddio 2 neu 3 chymhorthyr a chi yn y canol, fedrwch drefnu cylchred o weithgareddau ar gyfer 3 neu 4 grŵp, a da chi yn lle da i orchwylio pob dim sydd yn mynd ymlaen. Rhywbeth i'n meddwl am pan da chi'n teithio trwy'r tirwedd ydy ystyried, ydy hyn ar daith, ydy hwn y gweithgaredd yn ei hun, neu ydy o'n ffordd o lincio un weithgaredd i weithgaredd arall. Ac efallai bod hynna'n dibynnu ar be da chi eisiau cael allan o'r diwrnod a be di oedran y plant. Felly efo plant ifanc, bob cam efallai wneith nhw weld rhywbeth sydd o ddiddordeb iddyn nhw. Felly hwnna ydy'r daith a da chi eisiau gwario amser
a rhoi amser wrth gefn i gallu wneud hynna, ac efallai ystyried ydych chi'n mynd ar rhywbeth ar gyfer help pethau diddorol, neu os gennych chi brigyn a fedrwch chi ychwanegu at hwnna darna o bethau diddorol ar y ffordd. Neu ydych chi jyst angen symud trwy'r tirwedd yma mwyn cyrraedd lleoliad penodol lle ydych chi eisiau gwneud gweithgaredd neu ystyried rhywbeth pynciol arbennig. Ac ar darna bach fel hyn sydd yn reit gul, efallai bod o'n reit anodd i siarad gyda'r grŵp gyda'i gilydd. Felly mae'n syniad gosod rhywbeth iddyn nhw ystyried sydd yn berthnasol i be ydych chi eisiau wneud pen arall y llwybr. Defnyddio llecynnau fel hyn jyst ymlaen i lle mae'n digon o le mwyn cael y briff yna gyda'r disgyblion a setio hwnna i fyny jyst cyn i nhw mynd ar hyd y darn yna fel bod nhw'n canolbwyntio ar beth bynnag mae o da chi eisiau nhw ystyried. Hefyd, os gennych chi grŵp o wahanol allu, os gennych chi allt, maen nhw'n mynd i wasgaru. So mae eisiau ystyried sut da chi'n mynd i cadw nhw gyd gyda'i gilydd. Be ydy'r gweithgaredd da chi'n defnyddio neu sut da chi'n mynd i annog i rhai mynd ond stopio a sut da chi'n mynd i rheoli'r grŵp. Lle da chi yn y grŵp, lle mae'r oedolion eraill a be ydy'r cyntundeb ynglyn â sut da chi'n rheoli nhw a faint da chi'n gadael nhw wasgaru. A mae hynna'n mynd i dibynnu ar faint o beryglon sydd o gwmpas a llwyth o faterion eraill ynde. Ond pethau ystyried oedd cynllunio'r daith cyn i chi fynd allan yna i gweld be ydy'r cyfle yn fan hyn, sut fedrai defnyddio y taith ar y ffordd i lle da ni'n mynd mwyn dysgu. Erbyn rwan dwi wedi cyrraedd top Moel Faban a mae'r map yn fan hyn yn deud wrthyn ni bod ni wedi cyrraedd 400 metr. Mae wybodaeth defnyddiol ar y map yma. Mae'n sôn am lle mae'r tir agored, lle mae'r llwybrau, a'r wahanol olion sydd ar gael. A mae hyn yn cynnwys y carneddi sydd yn rhoi'r enw i'r ardal yma fynyddoedd. A mae hynna'n mynd â ni nôl i'r oes efydd. Felly ni cyfnod rili hir o archeoleg fedrwn ni ystyried tra da ni allan. Hefyd, gyda fi map yn fan hyn sydd yn raddfa wahanol. 1 i 50,000 tro yma. A mae hwn yn dda ar gyfer adnabod lle mae'r mynyddoedd a lle mae'r griba. Felly yn fan hyn, dwi'n gallu pigo allan y grib y gliderau sy'n mynd i'r de a wedyn yn mynd i'r dwyrain. A dwi'n gweld y fynyddoedd yna yn fanna tu ôl i fi efo gyda'r fach yn fanna. A hefyd y mynyddoedd yn fan hyn, y carneddau, lle dwi'n gweld Carnedd Dafydd ac yr elen tu ôl i fi yn fan hyn. Felly mae'r topio yma'n rili dda ar gyfer adnabod beth sydd o gwmpas ni a ystyried y tirwedd. Ond, os yn wyntog yn enwedig, mae pobl yn mynd i oeri'n sydyn, felly angen ystyried hynna wrth cynllunio'r gweithgaredd a bod yn barod i symud ymlaen os o plant yn mynd yn rhy oer. Hefyd wrth gwrs, dibynnu ar y tywydd, efallai newch chi ddim gweld y copaon yma. Felly gweithgaredd i wneud pan da chi'n cael y cyfle ydy hyn. Mae'n rili pwysig cyn mynd yn ôl i'r ysgol i wneud yn siŵr bod chi'n gwneud rhyw fath o gweithgaredd neu trafodaeth a adolygu beth da chi wedi gwneud allan yn y maes. Mae'n cyfle i chi asesu pa mor llwyddiannus mae sesiwn chi wedi bod, cyfle chi asesu be maen nhw wedi dysgu, a hefyd fedrwch chi strwythuro symud ymlaen wedi seirio ar yr ymateb da chi'n cael o'r plant. Os da chi'n gadael o tan da chi'n mynd yn ôl yr ysgol, sicr mae rhywbeth arall yn digwydd yn yr ysgol, pethau dyletswydd ac yn y blaen. Dy'r plant ddim yn yr un lle yn ei feddwl nhw. Mae siadur nhw, mae pen nhw wedi troi at rhywbeth arall. Mae'n bosib i adolygu y dysgu trwy wneud rhywbeth fel llinell, felly na jyst symud i ddangos un pen i chi. Fedrwch chi gofyn cwestiwn efallai cyn ddod allan yn y maes, pa mor hyderus ydych chi, ond beth ydych chi'n gwybod am y carneddau.
dim yn hyderus un pen, hyderus pen arall. Ac efallai bod chi'n mynd yn ôl at hynna diwedd sesiwn neu diwedd cyfnod y sesiwn yna i weld os di hynna di newid. Bosib wneud rhywbeth fel yna hefo cwestiynau, ylun o rhywbeth mwyn wedi bod yn dysgu am, ymateb ie, na i cwestiwn benodol, neu efallai bod gennych chi raddfa hefo barn, mae'n rhoi cyfle i chi i'r plant sefyll lle maen nhw'n meddwl, maen nhw dyn nhw'n cytuno, anghytuno a cael y trafodaeth yna yn y maes. Diolch i chi am wrando. Hoffwn orffen gyda map sydd yn dangos mewn coch y cylchdaith nes i yn ystod y fideo. Mae llinell glas yn dangos y ffordd o Ysgol Llanllechyd a llinell oren yn dangos y ffordd o Ysgol Dyffryn Ogwen. Pob hwyl gyda'ch cynlluniau teithio chi.